mga gamit, pagkakan, para ma-acknowledge asin maaramang kan publiko, asin mapasalamatan kan publiko, dawa sinasabing patago asin abong magbulgar kan mga nagdodonar kan sendang mga pangaran abo man na magluwas na garo nagsasabi-sabi kan itinatabang ninda, nagluluwas na garo garo nakatago lang ang mga pangaran ninda, nakakubli pero nagtatarabang. Nakadakol baga kita mga mayayaman na mga kababayan na nagtatabang sa mga ilihidong mga local chief executive, naapektado po kaniyong enhanced community quarantine. Lalo na duman sa mga may nag-positive na. Kaya dahil mahali ang kandalang kan publiko, lalo na sa may parte kang Naga City. Kita, raniman baga kita sa Naga, kaya hadit man kita. Kaya ining pag-lockdown na ini, may rason man talaga. Tangarig dahil na magkaiguan mga local transmission. Kundi, ang problema, bantayan ini mga tracking na ini. Tatibad ba ko lang mga gulay, paoroli sa mga probinsya. Tibad makalusot yan, dahil pwede yan. Dapat stricto kita makabantay dahil na kita malaogan digdi sa Bicol region kan mga hali sa ibang nasyon muna na magdiretso o magpuli sa sendang mga harong kung mauli man sinda, kung makada asin mag-obserbar kan 14 days quarantine. Kung negative sinda sa coronavirus, pwede na sindang tugutan na magpuli sa sendang kanya-kanya. So ang sendong health, dahil nga ka mo magprobar na magpuli sa sendong pamilya tatibaad positive ka mo sa COVID, irak man kan sa idong pamilya maubos dahil lang po sa nakakagada na ini yung pandemya. Bueno, ay ni po ang sa idong lingkod, Joey Habana Lim sa Lado Technical, si Engineer Lyndon Toralio, sa information si Rodel Cesar, sa transmission si Aldrin Orlandan sa tuyang PSG. Katawang siyempre ang membros kan Radio Ronda, mapaabot kan sa mga report. Magkikipag-ulay sa tuyang Gloria Bongaes and Kagawad Ilma Dilima Gaspi. Siyempre sa pamamayo ni Station Manager Melvin Barayoga. Bueno, may report kitang Federation na President Coco Esteve ang pinagatukahan ni Mayor Ferra Sigulan bilang official na tagapagtaram kan COVID-19 na task force digdi sa Banuan kang Nabwa. Anong pangaran kan tagapag Coco Esteve ana SK Federation na President na iyo na official na tagapagtaram kan COVID-19 na task force digdi sa Banuan kang Nabwa. Kundi lang tabi karandang jo nagkaigwasin danin na meeting mo niyan digdi sa Bulwagan. Gabos na mga department heads kan lokal na gobyerno kang Nabwa, pati naman so ito mga team leader kan mga front liner digdi sa Banuan kan Nabwa pinag-meeting kan alkalde kang Nabwa na si Mayor Ferra Sigulan. Kasod tabi karon nga jo sa ginibong sesyon na regular, dosing gayong resolusyon ang naaprubahan kan Sangguniang Bayan kang Nabwa Camarines Sur. Primero, ini yung pag monitor maski nga naka-lockdown ang public market kang Nabwa alagad pagtinda digdi sa public market lina napo ni tabi karon dangjo mga alas 6 alagad matapos ini alas 4 ni na pagkahapon. Pag alas 4 ni na po tabi karon dangjo mayo nang parasinda, mayo nang nagbabaray basay sa laog kan na merkado. And saro pa digdi nina sa satuya mga tabi karon dangjo na obserbasyon dahil man nasusunod ang social standing. Ito bagang kuyan ni na durukutan man giraray nyako ni na dahil nyako nasusunod so 1 meter na distansya kaya iyon Lord Manol Luzon Oxiano na mag-provide ni na tent
an nagkapirang nga tukawan na ako yan tigsararo sa ng distansya na tanganing daiman mainitan, daiman matanglay kan katitindog tabi karon dagjo. Iya. Taang nahiling din tabi karon dagjo ni Councilor Manuel Aloson Oxiano. Nina kuyan, hirak man ngayaskan sa mga gurang na nagbabakal nin kulong pangmintin sa indang lawas. Kaya pinagkuyan ini na kisira man lamang. So itong may mga sadirik ka na butika digitabi karon na. So na digdi sa mga butika kundi pati naman sa nagkapira mga tindahan digitabi karon nanyo. Na habang nagpipila sinda tigya sararong distansya kay po na igwaman sindang masisirungan. Na sabi nga ni kan market administrator digdi na si Sir Martin Biloro. Kamo ngaya madam, mga sir, bahala na ngaya kamo, maghanap na sa ngaya kanya-kanya na sa ngaya kita maghanap din na masisirungan basta tanda ta ana sa tuyang pila na kung nasisayan masunod. Ana mabakal kung na ano pa man ng mga ato yan digdi na mga babakalon digdi sa merkado. Sa kasarong paktoran danjo, nila pinagmaray so kwesta ni Mayor Ferra Simbulan na magkaigwa nila so itong market on wheels. Ani na ini tabi karon danjo pinag-aproba ni kasuodma. Sa pagi kan chairman kan Committee on Market Affairs na si Kagawad Manuel Aloson Oxiano na kaya na ini tabi karon danjo baka sa aga so itong mga barangay na harayo digdi sa poblasyon ka nga nabwa sindala sa natutuyohon. Sindala sa natutuyohon kung anong mga kaipuhan, mga vegetables, mga gulayon, karne, sira, asin man na bagas, asin iba pa na mga products sa iyan dadarahon sa mga barangay na hararayo digdi sa may partikan na poblasyon ka nga nabwa tabi karon nanjo. May schedule yan and sabi ni Kagawad Manuel Luzon alin na tatawan man kita nin na schedule kung na arin na mga barangay ana dadayon kaniyo pong ako yan market on wheels na kung sa ina inyo tabi karon nanjo na serbisyong nabuenyo. Matibay ang nabuha no. Talagang preparado sa paglaban sa COVID-19. Ay, pwede good morning sa thank you. Yes, yan na tabi karon danjo iyo so piga-rulayan kasodma sa sesyon na regular kanla sa mga barangay adig sa 42 na barangay kan nabuwa so mga inabot na dakan na relief operation kan lokal na gobyerno kan nabuwa may pasigunda pa ni tabi karon danjo na so inisitibo man ka na sanggunian kabataan na naitaon na kasudma. Pero may itatao pa na ang relief sa mga tagalabwa na hali man sa mga barangay na kung saan man na igwaman din na pundo ang mga barangay adigdi asin man na iniyo pinagpa-process patabi karon nanyo kan Liga President na tangali pong makapaluwas naman ang mga barangay nilulita igwaman palanda iniyo nin pundo. Ang calamity kan barangay na iyo po ang iiroon na ibabakal po nin ata itatabang duman sa mga kababayan niya to and sarong padigdi ang ito magatabi karon nanjo na mga barangay tanod tapos so barangay health worker magkaka-receive man pala nini may marireceive man pala nini tabi karon nanjo ning honorarium dahil pabigya sa sabi ni Liga President Marvic Dumagsang kung nagurano maaraman na sa nadayan asaro po ini sa mga pigurulayan pagkasudma sa ginibong session regular kana sanggunian bayan ka nga nabuhat tabi karon nanjo. Kaya kadakol-dakol ang naaman sa ginibong session na regular kana sanggunian bayan gabos na iniyong dosing resolusyon gabos iniyo approve na kung saan iniyo implementar na sana
matapos na pirmahan ni Mayor Per Simbulan tabi karon na Diyo. Oo. Good morning kay Mr. Marbika Aniti Bina Orbita. Ayo. Oo. Gano'n nagkukuyom-kuyom ba? Kumbinsido sa report mo. Anin bagong spokesman kan Office of the Sangguniang Bayan. O ba, nabuha? Dahil man ta, kirag ba, ikaw mabagit ang mga pag-iibadigding media. Ay, amo. Lalong-lalo na si Anna Papilar, na si... Oh, naputol ka. Oh, apod ka kiraray karundang raki ano. Day ka pa nakaka-extra. Dapat maka-extra ka ano. Good morning sa opisina kan Sangguniang Bayan ka na buwan. Pamamayo ni Vice Mayor Marisa Bilitario Hao. Siring man po sa opisina ni Municipal Mayor Per Simbulan na nasa bulwagan ng Punong Bayan. Nag-meeting pala sindangon niya. Pandemic, ano? Sige, Rocky, extra na. Okay, and so ito mga nagluluwas pa pala tabing mga bareta karanda nga Diyo na lockdown sa ibang barangay, sa ibang mga banuan, adig sa banuan ka na buwa open. Pero nina monitoring nagluluwas sa naglalawig di sa banuan ka na buwa tabi karon ng Diyo. At may mga nagluwas na impormasyon na lockdown na daan public market karal kana sa idang mga kaipuhanan digdi sa laog kan na merkado tabi karon ng Diyo. Basta daisinda pwedeng tugutan, no entry. Ayo mananggata. May ano na pati, nag-positive na sa naga. Ayo, digdi karon dangyo, tarabang-tabang, mga personalized kan municipal health, mga personalized kan barangay emergency response team, asin man municipal disaster risk reduction management council, may at nag-text tarabang-tabang magaraki. makingali sabi kayan, grabe ang kapagalan, natatabuka pa. Agin na babi adikit sa ng pasensya na ata iliyong ginigibo na ali tabi karandang Diyo para sa gabos. Bako manda para sa sainda. Pero nagkapira mga kuya digdi, mga nasa frontliner tabi karandang Diyo, nagpapasalamat sindang maray kay Congresswoman Jocelyn Fortuno. Yan. Asin man sa mga mga checkpoint kan mga barangay na inabot sindang biyaya na ali kay Congresswoman Jocelyn Fortuno. Oy, Sabi ninda, salamat tuno maray kay Congresswoman Jocelyn Fortuno, asin man si dating Congressman Sal Fortuno. Oy, may reaction baga sa report mo? Si Rocky, sadi ba to agko nagtaong baga sa mga parapadyak? Sadi na buwa, dabasang dakulman mga mayaman sadi. O apota daw si Mayor Per Simbulan kung natawan man lamang nindaan mga parapadyak dyan, ng bagas. Salat lang data, masakit baga data di karon ng Diyo ang pag-process. Madali ngayang gibuhon, anin na kuyan ngaya, nina mayo pa man ngayon nag-aabot. Pero may maabot, nina ipapaisin na lang dahil tabi karon ng Diyo. Very good, oh. Nga pinag-process na makakuha na pondo, pero may kuya na sinda, may mga source na sinda tabi karon ng Diyo kung saan makuha pondo. Apota daw si And, Mayor iniyo, Per Simbulan, kono rin ang second wave kan sa endang relief goods ta. So, nag-text mo niyan. So, merong wave kan sa endang relief goods, ubos na. Magugutom na naman dasinda, kaya dapat magpaluwas na naman yung para nigundang wave. Nin relief distribution, ning opisina ni Mayor Per Simbulan, kanabuha. Sa totoo lang tabi karon ng Diyo digdi sa munisipyo, sa labi baga kaning munisipyo bago ka magsakat sa taas. Rayaw digdi nakatarambak ang relief. O, di para patuso na naman, kuta na, nangarigi panahon na naman. For the second saka wave. may mga nagpaabot tabi karon ng Diyo. Relief distribution again. Oh, naputol ka, Rocky. Call back. Dahil ka pa nakaka-extra, naputol na naman, nasa imong line. Mga tugang, palawayugan ko daw ng good morning. Sige.
Okay, extra ka na. And karon nagyo may mga mata may nagtatao pa nin tabang so mga urigwahon digdi sa Banuan kan Nabwa. Dapat Dapat- baga sa Nabwa nina kuyan Dapat araw kayo Nina. ni... Si... kadakol mga halid duman sa ibang lugar at least nagpapalayog na nin tabang sa mga Dapat kababayan magkaiguan nila ng digdi sa Banuan kan transparency Nabwa. ang mga local government units. Kunigwa man ang mga nagtatao sa indang ayuda. Hali sa ibang bansa man yan, sa Banwaan Maninda, dapat i-report yan sa publiko. Tangarig mapasalamatan man sa mga nag-aayuda. Saka magkaiguan ng transparency. Tangarig maintindihan kung yan para sa munisipyo lang o para sa mga tao. Na maintindihan ta kung sa inyong gagastuson. Kaya tabi karon ng Diyos, maki-coordinate giraray kita and mismong si SK Federation na President Coco Asteve na yung natukan na tagapagtaram kan Task Force COVID digdi sa Banuan kan Nabwa, ipapaabot yan sa mga programa digdi sa RPS at DCKI. Nagkataon lang kaya nagkaigwanin na meeting mo niya na pagkakatabi Sige. karon ng Diyos. Sige, okay. Aramon mo kung si Iris na nagtarao, saka kung pwedeng sabi ang mga itinao, dawa. So mga nagtao abong magpaminsyon kan sa indang pangaran, basta ang importante, may report kita sa publiko nanti. Tabi karon ng Diyo. Yan ang tutuyang mga dagdag na impormasyon. Digdi sa Banuan kan nga kababayan pa talaga kita na yaon sa luwas asin man lalong-lalo na. So ito mga nagbabakal kana sa indang kakaipuanan sa laog kana sa indang harong. Igwa man digdi sa nin mga jeep na libreng sakay and yaon digdi nakaparada tabi karon ng Diyo sa covered court kaniyang munisipyo kan Nabwa basta igwa ka nin quarantine bus. Okay. Yan ang tutuyang report para sa programang Bicol Connection. Ini po si Rocky Bayubo. Salamaton na maray, karondang Rocky Bayubo sa mga impormasyon na sa imo ipinaabot sa laukan na programa. Palayogan ko tulos thank you so much for watching. Happy watching. Kay Mr. Armando Galdo, musta po? Natatandaan niyo pa ba ako, sir? Baka yun itong PIO dyan sa Mariners School sa Naga City, si Sir Galdo. Medyo nagugurang na kaya ako, Sir Armando Galdo, kaya medyo nalilingaw-lingaw na ako. Ang computer may kayaan sa luwas, sa may opisina, kaya minsan bigla taga-taon na lang sa kuya ang pangarang kan mga nagwa-watching. Dahil ko pa mailingan sa imong kagwapuhan, tayaw na ko digdi sa laukan announcers booth. Anyway, thank you so much for watching po. Sana ingat pirmi na dahil kita magkahilang, dahil kita tamaan kaning virus na nakakagadan. Ining pandemyang COVID-19 na ini. Good morning man ki Irmanang Maroa Yasero kan Japan. Sabi niya, good morning Kuya Joey. Ingat po kayo dyan from Maroa Yasero of Japan. Mas lalo na Irmana, ikaan mag-ingat dyan sa imong trabaho sa Japan. Sa Japan kaya, ang trabaho niya sa sarong dakulang hospital, siya ang in charge kan pagpakakan sa mga pasyente. Kung ribo-ribo ang pasyente, asin mga empleyado, siya kaya na nag-aasikaso na oral daw, mapakakan ang mga pasyente, mapakakan ang mga doktor, mga nurses, personnel, hospital personnel. Ang problema, sa Japan, saro sa tinamaan kang COVID-19. Okay, dapat magsulot ka katong nakapulgir na pangkontra sa inaapod na virus kung pwede paratuson man sa imong hawak na daay malaog ni na coronavirus. Ingat kang marit ang trabaho mo yaon sa ospital. Ay digdi sa Pilipinas gulping nagadan na mga doktor. Lalo na ang mga pasyente na man nagtutuga ng tultol. Ay, good morning man, Kirman ng
Monica Pirique o Limassol, Cyprus, napadagos man na lockdown sa Cyprus, pirmi lang ako, irmanong nasa Logan na ron, nagtataba na ako. Luto sa nangay kong luto ralda, kung ano-ano na sa nang naisipan kong lutoon, napapada ko lugod ngayon kakang ko at gusto ko ngayon mamantinir ang sa kuyang kasiksiyan. Sige na lugod ngayon tabakan sa kuyang mga hita, pambira, Kung pwede lang agadong kuan mga prutas nindo dyan sa Cyprus, takadakol-dakol ka mo dyan na prutas. Dyan pati sendo, ang patatas, garo na payo kadakula, kan tao, ang patatas miligdi, arok-arok sa nakani kadakula. Sendo, garo na payo kadakula ang patatas, ang mga orange ligdi, arok-arok gani, sendo, rarok gani, Garo na mga lukban, kaya niya ako, kung pwede lang na, kung narani lang niya ako, akong pirming mahagad kan mga tada-tada mo dyan ng mga prutas na pigpapararapon mo sana sa basurahan, sayang. Sabi niya, good morning brother, Joe, more power to your program, radio program from Monica Pirique and family of Limassol, Cyprus. Thank you so much for watching. And kiirman ng Melanie Mendoza from Cyprus. Yaon man siya duman nagtatrabaho. Bilang caregiver, ngunya na aldaw makaka-receive ka ngaya, sabi ni Herman ng Melanie Mendoza nin pagugum hali sa sakuya, sabi niya garo may paguguman na dako. Si Michelle, si Herman ng Michelle may paguguman nga ako. Ki Tintin, Birma sigwama niya kong pagugum. Garo happy kita, si Stephanie pinaguguman niya. Si Joy, may paguguman da siya ki Joy. Ang pagugum na niyo, pwedeng mga, kung na ba kung tig 50 mil ng pagugum na niyo, mga tiga 20 mil o tiga 10 mil. May paguguman, ngarig may pambili kayong pagkain dahil nakita namin, ang balita nyo na aros sa lockdown na ang buong Luzon. Wala nang halos mabilhan na pagkain. Kaya may pinadala akong kaunting tulong na pera para may pambili kayong pagkain dyan. Kawawa naman yung mga anak ni Michelle. Nakita ko nakabita yung isang tuyo. Paabutin pa daw yun ng month of April. Ay, next month, April na. Bukas, Kasi inaamoy-amoy lang sabay kain ng kanin, naaawa ako. Kaya pinadalan ko si Michelle ng 50,000 for 1 month naman na tulong ko sa kanya. Maray ka pa, Shell. Igwa ka ng 150,000. Shell, nag-viral ang sa mong ini yung pigpost na to yung binitay sa pigwa parong-parong lang kan mga aki mo da kaya nakonsensyan sa tuyang duwang tugang na medyo maray man ang ugali, asin matinabang. Mga dabis sister, si Hermanang Monica may pahabol man sa akin anya kasi kabibili ko lang ng bagong kondominium, 20,000 lang ipadala ko kay Michelle. Sa kuya, barato lang. Dawa 2,000 sana sa kuya o 5,000 Michelle na barato. Dako lang pasasalamat ko. Anyway, salamat na maray kay Hermanang Melanie Mendoza of Cyprus and kay Hermanang Monica Pirique of Limassol, Cyprus. And kay Hermanang Maroya Zero of Japan. Ingat kayong maray dyan. Likay sa coronavirus. Sa ini, pandemic na ini. Aros sa enterong kinaban. Garot intiro nang nag-re-relikay may mga nagkagaradana. Nagkakaigwanin in disinfectant, padagos ang disinfections sa mga lugar harong na train ma-disinfect, ma-lockdown, totally lockdown or extreme community quarantine ang gibuhon. Nangarig din na po ulakit pa, maglakop ang virus na ini. Talagang titigukon po kita kaya maglikay kita gabos. Sa mga padangat kong mga tugang, maglikay ka mo dyan sa ibang bansa. Magin sa duwaming aki kan sa kuyang misis na si Clemencia Balanglim na nasa ibang bansa man. Pareho nakasakay sa barko. Ansa mo yung pang-ajion, udok sa buot na iligtas ka mo gabos sa virus na ini na dahita niyo nahihiling. So, siguro,
mag-practice man giraray, magpautob kan social distancing or physical distancing, and perming maging malinig sa palibot kan location nindo, and permi magsabon ng kamot, ugasan na maray, maggamit alcohol, maggamit ng proteksyon, like ining mask, face mask, or dapat likay talaga ha. Kung pwede, magparuluwas-luwas na sa mga mataong lugar. Medyo mamundo sa partita na di kita makakapag-enjoy nga na panahon, tagabos man po kita, nag-aagining sakit. Bueno, may report kita ali sa luwas. Bicol Connection Report. Uy, igwa pala ning gibong Pinoy sa COVID-19 test kits. Maaring FDA registered na sa Biyernes. O tangkili kung taan sa diring atin. Ta itong pinadardak nga donasyon na testing kits kan na China. Agaro palpak bakong accurate ang result. Agaro 40% lang ang accuracy kan result kan testing kits na ning pinagdonarali sa China. Aram tamang baga na pag made in China daang mga produkto, di palito daw kan produkto nga aling Japan, at talagang di kalidad ang produkto. Bueno, may report. Good morning, please come in. Salamat kiraray ka Rondanjo. Oy, may gusong ka bagang maray. Anong nangyayari sa emo niyan? Sabi ni GM Wilmore Meniolas, ang unyan ko na dang bulan na Abril, madirig di sa mga taga-tubig Pilipinas. Na ano man, na lockdown man. Na lockdown. Oy, sayang ang unyan ko ng pizza 8 kaning bulan na Abril, madigdi, magkakaigwa na sindanin na pirmahan. Tapos so babayadan kang Nabo Water District kasaguto na kan na Tubig Pilipinas. Na kuyan lang databi karon nanjo na lockdown. Dahil nakadirigdi sa mga pasirin digdi sa Nabo Water District. Dangan magkaigwanan pirmahan tapos so babayadan kang Nabo Water District nin aasumiro na kan Tubig Pilipinas. And sabi ni GM Wilmore Meniolas, nina kon matapos na ini yung sa tuyang monitor na COVID-19, may papadagos man dagiraray ang tabi karon dangyo. Ngunyan ko na ng bulan na Abril, kon nagkaigwa na maging Tubig Pilipinas. Sabi nga ni GM Wilmore Meniolas, ini yung Tubig Pilipinas, pero ang tubig sali sa, hindi man giraray sa Nabwa. Tubig Nabwa. Kaya, yun ang napigpaabot sa tuya ni General Manager Wilmore Meniolas. Mayo ka dyan sa opisina ni GM Wilmore Meniolas, na nga makaulay-ulay taman lamang siya ngunya na pagkaaga sa loob ng programa. Anin na yaw na ko digdi sa munisipyo tabi karon nanjo. Nin dahil man ako magkapasirin duman mayo kita nin malunadan. Pero kung kasubago naisipan ko tulos tabi karon nanjo, nakalakaw-lakaw ako arani man lambagan na Water District, Nabo Water District. Ano si ang nailing mo dyan na opisyal kan gobyerno lokal sa Nabua? Anin na Royal Sinadigdi, si Mayor Raper Simulan, si Vice Mayor Marisa Belitario at nagkakaigwa sindanin na meeting karon na jo. Ano si Vice Mayor Marisa Belitario magayong-gayon pa man. Dahil pa man nagbabago ang kagayunan. Kung nasa kuyan tabi karon na jo, magayon. Magayon pa man giraray. Tama na nga ni may kairimanan ba kitang sarong taga media na basta damay ling si Vice, boundary na. Pangyayari. Kaya pampalani ka, pero gusto mo yan dyan sa office ni Vice Mayor, gusto mo man mailing sa oral daw. Ini na yung tabi yung karon lang jo. Ayun na pampawinas maski maluyaan na kuya ngunyan. Maluyaan na pamalakaya ngunyan. Gusto mong sabihin, pampawinas daw, di malas. Pamamalakaya. Permi, ani na dahil mali maluyang palakaya basta mahiling. Busy alkalde kang Nabwa, sagod si Kagawad doon na nyati. Ayo. Si doon na nyati, daraga pa pala na, no?
Daraga pa. Oh, nina sabi ni kagawad doon na ano niya te. Laing ako mapagom kung mayo akong nasusumpungan na talagang namumutan ko. Mm. Na nagmamahal man sa kuya. Ano man ang katangian na gusto niya sa sarong lalaki, dapat burukol ang bulsa, dapat burukol sa kwarta, ano? Na bulsa, saro yan. Pero iyo, may sana may kuya na ma-interview ta sa programa mo. Ikadua, Kaya dapat po- ang sarong lalaking kursunada ni kagawad doon na ano niya, itong burukol pandagan, burukol ang bulsa, burukol ang dagan. Oh. Kapag burukol. Tapos burukol. Takon Oo. kuropos mayo dahil niya kursunada pag ang lalaki medyo kuropos ano. Iyo. Basta si kagawad doon kaya pag binibisita niyo duman sa Harominda, pirming turog. Masakit pati dang gisungon si kagawad doon na ano nati pag Maray si turog. kagawad na Edsel di maiwat. Dawa turog, piling gisungon. Iyan ang karahayang kan City Councilor kan Iriga, Itsil di maiwat, dawa turog pwedeng gisungon sa pagtabang ini asin naman si pagsilbi sa kagawad. publiko. Dawa turog, dahil mo pwedeng magisong. Oh, ayan ang problema kay kagawad doon. Ang paano ka nang tigka ni maagom kung matuturog nun ka. Oh. Kaya, nina ko yan, pirang beses ako nag-ascend sa harong pagduduman ni Kuturog. Buyo mo man maabutan, sunod na lang yan duman sa munisipyo. Sa Malo, mapapiling na yan, kaya kaming kuduman. Ang babaeng matuturog nun, binabayaan ng agom. Kaya parang kayo na mag-agom. Uy, ang babae pating matuturog nun, pirming naagawan ng agom. Naagawan ni Iyo. Nagom. Okay, dapat dahil magparaturog-turog ano, sa mga panahon na yun, masakit. Iyong gayo. Oy, Rocky, may mga Oo. barangay daang nananauna ning ano, may mga barangay health workers na nananauna ning bagas, nananao pang kondom, contraceptive. Diba, at ngayon ka-house quarantine, nagkaroon na naka-house arrest, magparadakol na naman nga ang populasyon sa Pilipinas. Kaya, sa mag-aragom ngaya, social distancing man sa turgo, sa igdaan. Tatibaad ngaya, dahil makontrol, mayong maginibot, ayaw ang pirmi sa loob ng kwarto, baka giribo sa nang giribo nga kayo, maggagaramit nga kamo ng contraceptive, tabaka ngaya ang 108 million na populasyon kan Pilipinas, diba, marugangan sa 500,000 pag abot kan Disyembre. Iyo. Then, kuya daw yan digdig kay Ma'am na Cornelius. Yan, iapot mo Ang daw. municipal health officer ka nga nabwa kung na igwang araw man kaya I-confirm mo daw na iguan ng barangay na nananaong bagas, relief goods, na igwa ang igwa pa ang kaibanan na contraceptive ning kondom para sa mag-aragom tangarig dahil maglubuan na populasyon. Ayo. Makontrol Pero may ta. nailig ako dami karon ng joke ni na kuyan. Ni na jacket na yan sa loob kang wallet. Tapos may sadit na sabon. Igwa kang bistadong arog man kayan. Oh, ni na dati tagaybanan. Dati tang kaibanan sa media. Oh, ababa sa na ini. Ay, bistado ko Na man. mahilig sa uring-uling. Ay, bistado ko man pala na. Garon enot na nataan ning ano, ni na contraceptive kan na taga anong apod kaniyo, city taga ano ni, municipal population office. Tabako lang da ang mga taga Department of Health ang nananaong contraceptive sa mag-aragom niya na puro naka house quarantine na mga pamilya. Pati daan nasa mga population office na mananao man daning contraceptive ay tatibaad nga magparadakol na naman ang populasyon. Oh, nina apera duman sa dati tang kaibanan. Ini yung popular na maray na pakman kan Rinconada. Igwa man palan balon. Ay guaman. Igwa man palan balon. Pero yaon sa irarom kan sapatos. Ay pangyayari ano. Sabon yaon man sa bag. Nako marin na pala nako ning mga kairibat. Kaya garon nako kami kani karon dang Joey dahil nako nagigibo kaya. Inda ko lang si karon dang Joey ko na igwa man balon.
Ay maluya kita dyan sa mga bagay na yan. Takusa. Ang padi mong Joey Takusa. Para siya balan. Arigato Takusa ko Takusa. Okay, tabi ka na dyan. Yan lang ito yung mga dagdag na informasyon. Adik di po sa programa Bicol Connection. Adik di sa Banuan kan. Ansa mo yung musical director. Saro sa may Golden Voice na pag-iriba. Ay ko siyang report na ipinag-registered na sa darating na araw na Biyernes. Nalalapit ng maabot ng marami ang mas murat yaring Pilipino na test kits. Sana tangkili kung taman daw ang sariling atin Maging proud man daw kita na ang satuyang mga scientist. Diyan sa University of the Philippines. Naka-gibonin mga testing kits. Na ini mga scientist ang ini na padrino ang kan Department of Science and Technology. Anon ta? Kisa man kaniyong mga produkto sa ibang nasyon na mga testing kits na bako man accurate. Malata nagpapalpakan na mga machine. Sabi nga ni Kayan, saan nga yung gibong produktong iyan? Ay, made in China ngayon kaya pala niya di palito. Pag sinabing di palito, low quality yan. Pag sinabing Japan, made in Japan ngayon maray na klase ngayon Made in America ngayon USA, maray na klase ngayon Pero kung made in China, local ngayon pagkagibo. Low quality ngayon yan, kaya barato. Garo man yung sapatos, mabakal ka nga, give aling Amerika ngaya. Mahal-mahal daw ngayon yung sapatos na yung rubber shoes na yung aling Amerika. Imported kaya ngaya. Yan baga ngaya made in China, barato man, pero mababakal mo lang ngayong 500, yan man ngayang aling Amerikang rubber shoes, 5,000, mahalon nga. Yan man kaya ngayon, madaling marapak, local ngayon pag medyo local, low materials, low quality. Kaya garo-aro kang pigtatatsaran ang nasyon kan China sa mga produkto. Pero kung tatalbugan niya yung ibatang mga produktong hali sa ibang nasyon. O kunyan, panahon na po na mabaklitan utak ta sa mga bagay na tangkili kunta ang sariling atin. Maging proud po kita na ang sa tuyang mga scientists nakagibo. Raranin na pong maabot na kadaklan ang mas barato na gibong Pilipinong testing kits para sa coronavirus disease na pwede tananing maipagamit o maiwarak sa enterong Pilipinas. Tayo ang kulang ta mga testing kits na para ma-monitor ta talaga ning tultol, ma-examine ta ning tultol ang mga pasyente. Pati na itong mga under person under monitoring and person under investigation. O dyan ta na maaraman kung sinda negative or positive pag natestulo sinda. Takon na puro kita estimate, duda, mayong mangyayari. Mag-abo lang ang kataid ta sa harong. Iniman ngayon, may COVID ngayon, abo sana ngayon, abo ng kataid tang ano na kita, narurungaw na kita ta. Lanuban ta na ngayon yung mga biribintan na ngayon Tabahan niya makalaog ang virus kan kataid ng nag-aabo. Pero kung testing kits na makabot naman digdi sa tuya, ang bastanting mga testing kits sa Bicol region, tangariga at least ma-examine ta nagabos. Na madali tulos ang resultang magluwas. Kaya po, ang pahayag kang DOST, na Lunes, pwedeng magamit na. Kung baga ma-approve na sa Biyernes. At sigong ki Maria Lilibet Padilla kan DOST, Public Affairs Unit, tinatapos na lang ang field validation kan mga sinambit ng COVID-19 testing kits hanggang Miyerkules. Kung papalado, nakatalaan pong makakuha ng Certificate of Product Registration sa mga test kits na gibo kan Philippine Genome Center, UP National Institute of Health sa Manila.
at Health Tech Incorporated sa Biyernes, ika-3 ng Abril. Sa presente, binabalidate pa ang COVID-19 testing kits na inaasahan matatapos sa Miyerkules. Sabi ka na Manila Health Tech Incorporated, dumating na ang unang batch ng reagents na gagamitin para sa chemical analysis upang makagawa ng dagdag na kits na sasapat sa 120,000 test kits or test. Di ba at least oral daw, lampas naman ng ribo na pwede tapong ma-examine o magamitan ka ng testing kits na ni digdi sa nasyon kan Pilipinas. Takita ba ko kitang araw kan ibang nasyon, araw kang Korea na nakasakay ka sa kutsi, magi ka sa checkpoint. Ang angog mo tulos, pag pinarakab, dudukot ang tulos yung kan thermal scanner. Pak! Negative ang temperature, makang kalintura. Pag paabanti sa emo, igwa na naman ma-screenshot sa emong manipation lang, nagarob, masinab, iilingonan sa emong i-examinon ka na katong test kit ninda na pag nag-positive ka, COVID positive ka, huhulihin ka na, arestong ka na para idaraong ka sa ospital or sa lugar na kung saan duman dinadaraan mga nagpa-positive sa COVID. Pag nagpalag ka, pag naglutab ka, igwa na tulos reading pan sakmal dyan sa payo mo, sisiudong ka na. Pupusasan ka na, diretso ka na sa mobile. Hindi. I-disinfect ko. Wiwir ka na sinda katong mga pati itong auto na ginamit, wiwir ka na hanggang sa maging safe sinda. Pulgiran sa indang sulot, dahil sinda maulakitan, umalaw kang virus. Araw kayong kahitik sa parte kang Korea. Digdi man sa toya, ang mga checkpoint grabing kakulangan ta. Ang ibang checkpoint, igwang thermal scanner. Sa bulpin lang aning bulpin, sa saro-sarong bulpin sa lagbok ang gamit. Kada gamit ka naglalagbok, kada bulpin na ginagamit na kinakaputan, dahil taaram kung so naglagbok din, positive na, hanggang sa sige kitang karapot ka yan. Mas maray pa magdara kita ng sa diritang bulpin kung malagbok kita sa mga checkpoint. Saro yan sa reparo ko. Pandua, may mga checkpoint na mayo nga ning thermal scanner, miski sa ibang barangay. Anong survey kan checkpoint? Mayo kitang thermal scanner. Mayo kitang digdi sa Bicol region, ang testing kits tang igwa lang. Bicol Medical Center lang gayud sa kan Legazpi baka saro sana. Day pataaram kung made in ini. O kaya dapat kung baga ang gobyerno nasyonal, kung baga ang lower and upper house nag-aprobar na po nin policy, national policy na nagtutugot na sa presidente kan Nasyon Pilipinas, Presidente Rodrigo Duterte, nagamito na ang espersos, mga budget kan Pilipinas. Kung sa na i-realign na yan para gamiton ta ng pambakal ng mga testing kits sin iba pang pangangaipot ang medikal para po sa paglaban ta sa coronavirus disease. In suporta sa mga medical personnel, sa mga hospital personnel, sa mga doktor, nurses, asin iba pang mga empleyado na iyong yan ang nag-aasikaso kan mga nagpa-positive na COVID-19. Asin duman sa mga na-infect or suspect, person under investigation, person under monitoring. Natulos yan. I-examine natulos yan. Tayo na kitang inaapod na emergency power na itinao sa tuyang presidente. Bakong iyo po. So, kung ini yung magluwas na ni, di budgetan na ni kang gobyerno, bakalo na ni, gibong ini, kana tabaka mas maray pang gibukan Pilipinas na testing kits kaysa sa gibukan China. Tagaro, baka mag 99% accurate ang ipaluwas na resulta kaning testing kits na gibo po sa nasyon kan Pilipinas. Sa ropa ang Wuhan, China, number 1 na tinamaan kan na COVID-19, ang China ang gadakol nagkagaradan. Ngunyan ang produktong pig-donate sa tong testing kit, salit sa China, dahil pa kita nakakasiguro na baka pagduta ta dyan sa machine na yan.
May mga virus na nakadukot, naglako palugod. O, duman man po sa mga pasyente ta, magtuga ka mo sa mga doktor. Tangarik ang mga doktor man na ma-examine sa endo, magpasiguro man na maggamit nin. Ako nag-aabo, ako sinisipon, ako kinakalintura. Anong maray sa kuya? Paki-examine ako nindo kung ako positive sa COVID or negative. Ta ako dapat arog ko kaya. Bakong itatago tapaan sa dirita na kuhali sa naman dyan sa baryo, dyan sa Ubaliw. Ano nga ita nag-aabo ka, naliputan kaya nga ko, ta nagigda sa naman ko sa kawayan na salog. Dahil po kita magbutig. Tainot na nagagadan ang doktor. Pira ng doktor nagagadan sa toya, siguro 5 na o sumubra pa. Mas taan-taman po, gayod nin respeto ang sa dirita na maging totoo ang sa tuyang pahayag sa mga doktor kung kita pinag-i-examine. Magtaram kita nin totoo kung kita hali sa abroad, hali kitang Manila, hali kita sa mga lugar na positive nin COVID-19, tangarig pong makapasiguro man ang doktor na kita da itugutan na makahaluwa sa ospital kung kamo positive na kang COVID-19. Tayo dyan ng mga person under investigation, person under monitoring, sigyan rayaba-yaba, sigyan pakiinuman, sigyan pakikakan kung saan na mga okasyon, sigyan party-party kan panahon. Ito pala mga positive na kaya nagdakol tinamaan ka na COVID-19. Lalo na sa ibang nasyon, ilangan Amerika, sa Amerika, masaitik ang mga gamit, gulpian gadan, gulpian infected. Kita sa Pilipinas, saro kita sa tinatamaan ng niya, nagtataas na po ang numero kan mga nagapopositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa huring datos kan report, 128 new COVID-19 cases, total nasa 1,546 na. 7 bagong namatay. Na kapag talaan na po ng 128 na bagong kaso ng COVID-19 ang Department of Health ngayong araw, March 30. Dapat 31. Bakit 30 ito? Pambira. Pero bubot kong sabihin, nagtataas po ang numero. Nagagadahan na sina nagpa-positive. Diyan sa Naga City. Aling Dubai, may history nag-abroad. Aling Dubai, nagparayaba-yaba sa Naga. O kaya itong pigdagusan niya dyan sa Naga, sa Barangay Concepcion, itong zonang ito, pig-lockdown na ito. Extreme community in quarantine na ang ginibuduman ni Mayor Nelson Ligacion. Pig-titris out kung si Sepang pigdurumanan, may karga, may kinarga, may pigparasyaran pa daang, may mga pigparakarga pang mga aki, may mga lugar na pigparapasyaran pa, nagpara duman pa sa mga restaurant. Kaya ito mga pigduruman ng kaning nagpositive sa COVID-19 na yaon nga niya sa pangangataman kan Bicol Medical Center sa Naga City. So mga na-trace out na mga location, pig-disinfect na. Como protocol po yan. And so mga tao na nakasalamuha niya, sususog lamang kang gobyerno, tangarig pong maisairarom sa person under monitoring, tangarig pong makasiguro na desinta na ulakitan. Okay, dapat bihanes sa tuyang sa diri. Kung kita hali sa abroad, dahil una kita magparayaba-yaba, kung mapupwede, mag-observar man kita kan 14 days quarantine. Dahil pagbutigan ang mga doktor, ang mga frontliners sa mga checkpoints, naglalagbo ka mo, pigaapot baga ka mo dyan sa lagbok, o kung saan ka mo haling lugar. Itlag nindo ang katotohanan. Takitaman sa naan maririmati ka ini. Maray kung ining virus na ni, nahihiling tatap, pwede taning tapirangong kung parani na sa tuya. Kung ang virus na ni, pasiring na sa lalaw guntab, kung nahihiling talang, pwede tatulos matapirang. Kung ini, garo pariyo kan langaw, na garo kapariyo kang namok na matog dun sa tungkoble, iling demonyong virus na ini. Siguro gibo nining Satanas, gibo nining demonyo o ni Lucifer. Tanmal na Diyos, iyo an pwede tasa ng sandalang kani, na iyo an pwedeng tumigbak kan na virus na ini sa hiridali na kagustuhan niya. Kung ini itutugot kan sa tungmal na Diyos, na matunaw na ang COVID-19 na ini, digdi sa tuya sa kinaban.
tayo ni konsiderado na po kan mga eksperto tang doktor sa World Health Organization na sarong pandemic. Pandemya na ini, pandemic na ini. Bako lang ning epidemya, kundi pandemic ta entero ng kinaaban natatamaan na kan na sinambit na nga virus. Okay, dapat sa tuya man sa mga checkpoint, wala tayong titigan. Wala tayong titingnan. Lahat kung may protocol, lahat kung kita may lay na dapat ipasunod kan mga frontliners sa mga nakaipuan ng mga requirements. Dahil porke naka-tracking yan, nahiling talang, kargado ng mga gulay, dahil itanapigbusi si ang laog. Ito pala may mga pasero sa laog. Dapat po maging marigmat kita, maging vigilante kita sa panahon na ini. Kung abotang kita magkatirigbak po sa virus na ini. Duwang klase sa tuyang pinag-aabatan, pinag-didipinsaan. Madipinsan ang mga tulak tang mag-araldat, kita lockdown ngunyan, karoon na kita ito bagang data aram, garo ito bagang nadalanta sa telebisyon na pelikula na sabi kan busis kang kagurangnan, magralaog ka mo mga aki ko sa laog kan harong. Tamaagi ang kamatayan. May pang ano ba gayan ang kamatayan, may pan sikwat yan. Tangarig denge ka mo mahagip ni kamatayan, magkulong lang sa mga laog kanarong nindo, magpangadyi sa satong kagurang na mailigtas ka mo. Ang sisema na day magtubod ka ni magagadan. Iyo man ang nangyari sa istorya kan Biblia. Garo niya ako yun na niyang nangyayari sa panahon na ini. Pangyayari kaya dapat maging honest kita sa sadirita, maging honest po kita sa kapwata. Ano po? As in, maging honest na kita sa satuyang kagurang ng tagaro pamati na ni. Mas sinasamba na po kaya kan ibang tao ang pirak, ang bulawan, ang ginto. Kumbaga sa ano, ang iba, pigmumuda na. Dahil mayo ng takot sa Diyos, mayo ng respeto sa Diyos. Kaya sa hiling ko sa roining party kan pagirumdum kan mahal na Diyos na ibaliktaan sa tung pagtubod ang faith sa iya. Tamayo kitang ibang pwedeng panaghagadan ng ugutan ng lakas kung paano na malabanan na coronavirus na ini ang satusan ng kagurang na magmilagro. Ngunyan ang mga tao gusto nang magsirimba kang kadaklan. Tama nga ngaji na sa mahal na Diyos. Sarado ang mga simbahan. Ang mga simbahan, abo man na ang mga padi, magkaigwanin na virusan sa indang naharong kan sa tuyang kagurang na, dengo na, nagbubukas. Hanggang sa day palipted po ang lockdown na ni sa party kan na Luzon. Kaya mga raji kita, ang domestic church, nasa tong mga harong, pwede man kitang mga G sa laban sa tong harong. Looking for the best coffee? The answer is 9-in-1 Coffee Forma Cinnamon Brown Coffee Mix. The best sa inyong pandasa. Talagang suwak sa sarap. Distributed by We Evolve Marketing Corporation, ground floor, Lee Gardens, Lee Street, corner, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Sila rin ang sole distributor ng 8-in-1 Zoo Life Reuse Soap, 4-in-1 K-Rejuve Set na makakatulong sa inyong pagpapaganda at malusog na pangangatawan. Dito sa Bicol, available na ang 9-in-1 Cafe Forma Cinnamon Brown Coffee Mix, 8-in-1 Sur Branch Head, 9-in-1 Cafe Forma Cinnamon Brown Coffee Mix, 8-in-1 Zoo Life Renew Soap at 4-in-1 K-Rejuve Set. Subukan ng mapatunayan. Para sa siguradong transaksyon, arog kan pira padala, ilog, bill payments, padumanan sana ang Lean Store. Sinda authorized agent kan Cebuana Luwilier. Ang Lean Store yaon sana sa tubangan kan San Isidro Elementary School, Iriga City. Lean Store. Sa iba ka man mag-umpisa, sa Red Horse ka pa rin mapupunta! Red Horse, pinalakas ng tama pero di wasak. Dito
Sa Red Horse Beer pa rin ang uwi mo! Drink responsibly. Moo and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1 San Roque, Irigas City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near bus terminal San Roque, Irigas City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwaza, Tenzen, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Irigas City. Moo and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, and retailer, Moo and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata ay epektibo bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. An iBerry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man an ay bakal sa Mercury, St. Joseph, Watsons asin mga suking butika. Ang Lenten Specials digdi sa RPN DZKI. Radyo Ronda, hatod man kan mga minasunod na sponsors. Mrs. Lalaine Oliveros Rosales, OCI President, San Francisco, Irigas City. Mr. and Mrs. Nats Oronan and Family, San Francisco, Irigas City. Engineer Eddie Belmonte, San Miguel, Irigas City. Bureau of Fire Protection, Irigas City. Honorable Nena Bagasbas and Family, Balatan, Camarines Sur. Barangay Captain Mac Risoco Temenia, San Francisco, Irigas City. Punong Barangay Jaime PM Bestro and Family, La Purisima, Irigas City. Engineer Sima C. Gonzaga, National Irrigation Administration, Santa Elena, Irigas City. Tanchuling Hospital, care of Dr. Ray P. Tanchuling, Chief Director, San Jose, Irigas City. Buracan Sariles Flower Shop, PNR Site, San Francisco, Irigas City. Miss Maricer Almilor, CDRRMO Officer, Irigas City. SFO4 Rosano Oronan and Family Nasur. Bayanihan Restaurant, Irigas City. Engineer Joy Nachor, 5th Engineering District, DPWH. GM Vic Robosa, Baao Water District. Mr. and Mrs. Elmer Potencio and Family, Santo Domingo, Irigas City. Engineer Aris Hermoso, Quality Assurance Chief, DPWH 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur. Honorable Mayor Jeff Beseño, Baao, Camarines Sur. Honorable Councilor Dante Oliva, Irigas, Bula, Camarines Sur. Vice Mayor Totoy Malanyaon and Honorable Maria Katrina C. Malanyaon, Municipal Councilor, Bula, Camarines Sur. Rinconada Central Cockpit. Owned and managed by Mr. Johnny Cuadro, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. George and Maricel Gaspe, La Trinidad, Irigas City. Saranghe Motor Parts, care of Mr. and Mrs. Marvin Razon and Family, San Isidro, Irigas City. Alfredo and Maria Gina Damayo, San Agustin, Irigas City. Miss Marisol E. Bondal, San Agustin, Irigas City. Mr. Carlito Oliva and Family, San Juan, Irigas City. Our Lady of Mediatrix Hospital, Irigas City. Dr. Butch Figuracion, Nabua, Camarines Sur. MBG Lendes Hotel, Santos, Irigas City Agriculturist. Barangay Kagawad, Ami Ulia and Family, San Juan, Irigas City. Congresswoman Nina Taduran, Act CIS Party List Representative, Mr. and Mrs. Abel Leonardo and Family, San Nicolas, Irigas City. Macboning Construction and Hardware Supply, owned and managed by Engineer Bonifacio Buyet, Baao, Camarines Sur. Standard Bazaar, Irigas City, owned and managed by Engineer Alan Tan. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael Ngo. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, San Miguel, Irigas City. Lux Trading, San Isidro, Irigas City, owned and managed by Engineer Melchor Nacario. E. Saludo Construction and Hardware Supply, Perpetual Help, Irigas City, owned and managed by Mr. and Mrs. Ed Saludo, Mr. and Mrs. Jimmy and Marisa Mendez. JPM, San Nicolas, Irigas City, Mrs. Tessie C. Munay, Mr. and Mrs. Richard Bunacqua,
San Juan, Irigas City. Raha Culambo, Maalam, and Wong Lee Rizal, Visayas Region. Mr. Juan Luna, Philippine Coconut Authority, Irigas City. Sir Aldrin Ucias C. Ibarreta, Principal, San Antonio Elementary School, Irigas City. Retired Senior Inspector Elmer L. Biares, Naboag, Camarines Sur. Municipal Councilor Christian Ichipare, Buhi, Camarines Sur. Dr. Ronald Berinya, Irigas City Health Officer. Sa sendo po gabos, salamat sa sendong daing sawang pagsuporta. Lugod ang mahal na kaglalang ang magpalo sa karahayan buot na sendong winawaras sa pagkumemorar kan Semana Santa. Salamat po. Sa mga taga-Rinconada, sa ngaran kapamilya po namo ni Congressman Sal Fortuno, sakaan sa indong lingkod, Congresswoman Jo Sal Fortuno. Nakikisumaro po kami sa gabos na Romano Katoliko sa pag-obserbar ang Semana Santa. Ang tabayanan po ang samuyang espesyal na presentasyon kan Semana Santa ngunya na taon. Digdi sa RPN DCKI Radyo Ronda. Hatod sa karahayan buot kan mga minasunod na sponsors. Regional Trial Court, Branch 34, Irigas City. Attorney Wellman Oliva Surilla, CPA, and Attorney Jam Michelle Oliva Surilla, CPA. Bato, Camarines Sur. Vice Mayor Rex Oliva, Irigas City. Board Member Pochocoy Oliva, 5th District, Camarines Sur. Sir AC Joseph O. Saavedra, Naga City. Mrs. Petronila Nava Ona Adoviso, San Nicolas, Irigas City. Barangay Kagawad Nes Boquiron Negrete, San Isidro, Irigas City. Barangay Kagawad Melnan R. Morallo, San Isidro, Irigas City. Engineer and Mrs. Martin Valeras, San Nicolas, Irigas City. Jolan Poultry Farm, Salvacion, Baao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Tony and Inoy Bon and family, San Juan, Irigas City. Mr. and Mrs. Henry Sopeña, San Isidro, Irigas City. Lendes Poultry Farm, San Isidro, Baao, Camarines Sur. Mrs. Preston T. Ward, United States of America. Mr. and Mrs. Dindo Zoilo Ibarreta and family, Francia, Irigas City. Mrs. Tita Boquiron Manero, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Oscar Caroche and family, San Nicolas, Irigas City. Ex-punong barangay, Brando Pletado and family, San Miguel, Irigas City. Engineer and Mrs. Ireneo Layosa and family, San Juan, Irigas City. Mr. and Mrs. Steve Jr. and Julie Blanco and family, San Nicolas, Irigas City. Mr. and Mrs. Primo G. Dibaiwan and family, San Nicolas, Irigas City. Mr. and Mrs. Loreto Espanto and family, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Jose and Ava Tabarangao and family, Alberta, Canada. Mrs. Maria Patria M. De Villa, Naga City. Mrs. Nilda Arenes and family, San Juan, Irigas City. Mrs. Lilibeth Aguilar Yorin and children, Janine, Bobet, Jason, and Jessa Nina. La Medalla, Irigas City. San Nicolas Elementary School teaching staff, Irigas City. Miss Analu and Liam De Villa, Naga City. Miss Maria Julian G. Bagaporo, San Isidro, Irigas City. Mrs. Polly De Villa de las Llagas, Toronto, Canada. Mrs. Shirley Rebecca Guadalupe, Tapalya, Libmanan, Camarines Sur. Mrs. Marichu Gonzaga Nazareno and family, San Isidro, Irigas City. Belen Lying-In Clinic, San Jose, Nabua, Camarines Sur, with branches located at Del Rosario and Pulwang, Baao, Camarines Sur. Honorable Moises Soreta, Municipal Councilor, Bula, Camarines Sur. Mayor Amelita Ibasco, Bula, Camarines Sur. DJ and Apple Risoko Meat Shop, Market Site, Irigas City. Mr. and Mrs. Andres A. Acacio Jr. and family, San Francisco, Irigas City. Cleto Ravago, Precious and Maico Construction Supply, Santo Domingo, Irigas City. Prime Water Infrastructure, Irigas City Water District, care of Engineer Ervin Pares, San Roque, Irigas City. Iris and Irma Bongais Galyarte and family, Cainta Rizal. RC Rinconada Commercial, care of Mr. Tony Aden Ong and Daryl Ong, San Roque, Irigas City. Mr. and Mrs. Norberto Mila and Miss Tricia May Agato, San Antonio, Irigas City. Al Monte, Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City. Police Senior Master Sergeant Edward Arnel Dacara, PNP, Irigas City. Attorney Ryan Jude Villar, Tigaon, Camarines Sur. Barangay Treasurer Marichu B. Cadag,
sa Nicolas, Iriga City. Susan's Meat Shop, care of Mr. and Mrs. Nelson Napagal, Talipapa sa Nicolas, Iriga City. Anonymous sponsor San Agustin, Iriga City. Sa sendo po gabos, salamat sa sendong daing sawang pagsuporta. Lugod ang mahal na kaglalang ang magpalo sa karahayan buot na sendong winawaras sa pagkumemorar kan Semana Santa. Salamat po. Ang satuya pong Lenten Special muna na taon digdi sa RPN DZKI 1332 kHz Radyo Ronda. Hatod man sa satuya kan mga minasunod na sponsors. Reverend Father Andy Olaso, Parish Priest, St. John Evangelist Parish, San Juan, Calayan, Laguna. Sir Jeffrey L. Ocampo and family, Quezon City. Miss Nina Barela Ilano and family, San Nicolas, Iriga City. Ex-punong barangay Ray T. Monay, San Nicolas, Iriga City. Siringman ni Mrs. Matilde Navarro Smith, London, UK. Jero P. Engineering Services, San Nicolas, Iriga City. Engineer Ampungan and family, San Isidro, Iriga City. Engineer and Mrs. Neil Awa Maestrado, Santa Cruz, Iriga City. Mrs. Jennifer Pacati and family, Alberta, Canada. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Sa sendo po gabos, ang samoyang udok sa buot na pagpasalamat sa sendong daing sawang pagsuporta sa samoyang taon-taon na aktibidad kan Semana Santa. Digdi sa pinakaenot na estasyon sa Rinconada area asin sa syudad nin Iriga. Ini po ang RPN DZKI 1332 kHz Radyo Ronda. Ako po si Kagawad 2020. Maghurup-hurup, magsulsul, maghagad kapatawaran sa kagurangnan tag Diyos. Balik po kita sa satuyang programa. Iguana sa natatadang 10 minutes more before 11 o'clock in the morning bago kita magtatapos sa satuyang programa. Ano oras na ini? Hatod kan sa tuyang mga time check sponsor. Hatod po ni Mrs. Monica Periki and family of Limassol, Cyprus. Siring man hatod ninda hatod kan Prime Water Iriga City sa pagi ni Engineer Erwin Paris, branch manager. And GM Loboy Corporal, siring manatod po. Kana Sigera Technological Colleges Incorporated or Sigera President. Sa moya pong pagpasalamat sa samoy mga time check sponsor, sa samoy mga sponsor sa special coverage. Kanarpin DCKI po sa maabot na 7 last words ining Lenten season. Ining Semana Santa. Tamang-tama, mga rayaon sa laog kanarungan sa tuyong mga kababayan sa paagikan sa tuyong coverage hali sa parokya, sa simbahan, maipadangog tapo bali 7 tataramong kan sa tuya pong kagurang na. Kana siya nabubuhay pa, kasalamuat pa digdi sa ibabaw kang kinabahan. Bueno, may babaratiun pa ako sa Facebook Live na nag-view sa laog kan na Facebook page kan RPN DCKI. Kay Mr. Kokoy Pahardo, thank you so much for watching. And kay Hermanang Michelle Pasiti, darang kadangon niya na daw, withdraw mo na mga 20,000. No? O si Hermanang Monica Periki, mapadarda sa emong mga 20,000 man next week at nadalan ka itong pig-post mo sa Facebook sa mga sa pig-post mo dahil itong sarong tuyo nagagakudan sa sarong tuyo nagkakakanda sa mga aki mo na papaabuton niya ning Abril pagkakain dahil sa quarantine dahil sa COVID-19 no. Papaabuton niya yung mga bulan pa ning Abril ang sarong pidasong tuyo. Habang nagpaparong kan sito yung nakabitay, masangal man na maluto. So mga aki, nahirak pala ning mga tugang ta sa abroad. Garo pikikirikwinta ko shil, garo malaog-laog man ang mga 200,000 na ayuda sa imo. Ako daw, maka 2,000 sa naman kung porsyento sa imo. Ugmao na kung maragyan, Salamat kay Hermanang Maroa Yacero and kan Japan and kay Hermanang Milani Mendoza na sigan gayon.
sige siksi saro sa ini mga tugang kung ini puro man ini mga mabubuot, humble, matinabang, mga magagayon na, mga bukang palad pa sa mga tugang na tios. Kaya grabe, very proud daw kitang nakakuha kitang tugang na arog kaniyo. Mga mahihirakon sa mga tugang nindang nagtitios man. Ako man, agaro mang gagabarato sa naman ko kay Hermanang Michelle. Salamat kay Hermanang Melanie Mendoza, kan Limassol Cyprus, kay Hermanang Monica Perique, kan Limassol Cyprus. Agaro surunudan ang padara sa Michelle. Si Michelle ka ang bunso ming tugang, si Michelle. Kaya siya ang center kan padarahan. Ako man, maporporsinto lang kung mga 2,000 sana sa ko Hermana. Dakulang bagay na napasasalamatan sa satuyang mga Salvador, Savior, ang satuyang mga Hermanang ini. Oy, si Shepa to, si Ma'am Dorothy Ibarita man, si nag-watching man, na Chief Political Affairs sa Office of the Congresswoman Josal Fortuno, Quezon City. Nag-watching, thank you so much man po sa imo. Sa ibong padagos na antabay sa mga programa kan RPNDCKI. Good morning sa pamilya ni Ma'am Dorothy Ibarita Manse kan siyudad kan Irica. Ako po mapaaram na. Salamat sa mga nag-Facebook live view sa Samuya. Sige sa nang luto mo dyan, Hermanang Monica sa Cyprus, bini Charlie. Sa Abril kami naman daan maluto digdiyo ta. Nadangog ni Charlie mapadara ka sa kanabasa niya sa computer. Siya naman daan maluto ning masiramon daang masiramon na biko. Agari ka man ng papaaraon kan na luto ni Pading Tsa ning biko. Tanaara da siya katong pigluto mong at ato cake guide ito. Nagtilam-tilam da siya kanailing sa Facebook. Bino, ina po si Joey Habanalim sa nga sa tuyong pag-iribang karonda si karondang Rocky Bayubo. Sa technical, si Karundang Tsa Binaobra, si Karundang si Engineer Lindon Turalio. Sa information, si Rodel Cesar sa transmitter site, Marco Pinat, and Aldrin Orlando sa tuyang PSG Dumaan. Ang tabayanan po masunod na programa, si Kagawad Ilma Dili Magaspi. Salamat tabi kan sa indong pagantabay, standby po sa masunod na programa. And